Gláma er ekki jökull og hefur líklegast ekki verið á sögulegum tíma. Mér þykir mjög leitt að þú þurfum að komast að því svona. En hvernig stendur á því að þessi ekki jökull er teiknaður á flest Íslandskort frá 1752 til 1906 og var talin vera sjötti stærsti jökull landsins. En til að byrja með, hvar og hvað er Gláma? Gláma er hérna. Hálendis heiði á Vestfjörðum. Merking orðsins, samkvæmt orðasefi bók Ásgeirs Blöndals, er meðalannas hvítur glampi og snjóblettur í fjalli, sem passar vel að það sem þessi heiði er þekkt fyrir að vera klætt fönnum sumar sem þrauka eða fyrir sumarið. Elsta heimildin sem vísar í Glámu er fóstbræðra saga frá 13. öld, þar sem Kolbakur og Gríma notuðu Glámu heiði sem flóttaleið úr ögri. Eftir það er víða vísað í fjallveg yfir Glámu og Glámu heitið kemur jafnvel fram á elstu Íslandskortum, en engin jökull. En svo á 17. öld virðist eitthvað hafa breyst. Árni Magnússon, handritagrúskari og bálkastasafnari, skrifar í landafræðiritið Choreographica Islandica að Gláma er jökull. Árni tekur fram að þessi heimild sé frá Þorkil Sigurðssyni sem hann fékk 1711 en var upphaflega skrifuð 1649. Þetta rit Árna hefur örugglega ekki verið ástæðan fyrir því að fólk taldi Glámu vera jökull þar sem það var ekki gefið út fyrir 1955 en gefur okkur smá vísbendingu hvenær þessi þjóðtrúarjökull varð til. Á svipum tíma og Árni ritaði þessi ódauðlegu orð. Var Magnús Arason, aðstoðaprestur og fræðimaður, að vinna við landmælingar fyrir danska herinn. Hann gerði mælingar frá Reykjanesi yfir í Arnarfjörð en lést árið 1728 áður en hann gat klárað verkið. Tveim árum síðar var liðsforingi í danska hernum Thomas Hans Henrik Knopf sendur til Íslands til að klára mælingarnar og útkominu því var Knopf kortið sem var tímamótaverk og það er kortið sem sýnir Glámu sem jökul fyrst. Á svipuðum tíma og eftir að þetta kort var gefið út kemur Glámujökull gjarnan fyrir á kortum og jökullinn er nefndur á nafn í ýmsum skjölum, ritum og bréfum. Til að mynda, í sýslulýsingum 1744 til 1749 geta tveir sýslumenn Glámujökull. Ekkert Ólafsson, upplýsingamaðurinn mikli, skrifaði í ferðabók sína og Bjarna að það sé örðugur fjallvegur yfir Glámu heiðina sem að nokkuru leiti liggur yfir jökul. Árið 1840 skrifaði fjölnismaðurinn og skáldið Jónas Hallgrímsson í bréfi að það sé illur vegur á Vesturlandi og Gláma skást við þar fermaðar á blessuðum jökli. Hérna er hann á hinu fræga korti Bjarna Gunnlaugssonar sem er nákvæmasta kort sem hafi verið gert af Íslandi á þessum tíma og hérna á jarðafræði korti Þorvalds Þóratsen. En Þorvaldur minkaði hins vegar stærð Glámujökul sem rúmlega helming. Þorvaldur áætlar samt Glámujökul sem sjötta stærsta jökul landsins. Heimildirna fyrir þessum blessaði jökli það gerast falla betri. Ef ég væri jökull sem vildi viðurkenningu, myndi ég biðja allt þetta fólk sem ég nefndi að skrifa eitthvað mig. En, eins og ég sagði upphafi, Gláma er ekki jökull. Eftir að Þorvaldur hafði gefið út jarðafræðikortið sitt og var að gefa út bókaröðina Lýsing Íslands, gat skólameistarinn Stefán Stefánsson ekki lengur á sér setið. Stefán hafði nefnilega ferðast Vesturland og þetta svæði árið 1893 til að stunda grasafræðirannsóknir og þegar hann hélt upp á Glámu var hann að búast við því að þurfa ferðast á jökli. En það var engan jökul að sjá. Hann segir að fannirnar voru svo smáar og langt á milli þeirra að ekki var unnt að þræða eftir þeim. Svo í háði segir hann, það kann að þykja ótrúlegt en þó var það satt. Að við komumst upp á Glámujökull án þess að stíga á fönn að teljandi væri. Há jökullinn er alrauður melröðull og svo eru allar hábungur Glámu. Jökull er hvergi, aðeins sundurlausar fannir hér og hvar. Sjónfríð er heitið á hæsta punkti Glámu og er rúmlega 920 metrar yfir sjávarmáli og var jafnfram talin vera hæsti punktur jökulsins. Jöklar búa yfir ótrúlegum eyðileggingamætti. Þeir róta og endurmóta landið sem þeir liggja á sem þýðir að það er ómögulegt fyrir plöntur að þrífast undir jöklinum. Þannig þegar Stefán fann plöntur þar sem jökullin átt að vera var ljóst að þarna er ekki og hefur ekki lengi verið neitt jökull. Að lokum telur Stefán að miskilning sé að ræða. Í harðindarárum eru fannalög auðvitað mikil á fjallinu.
og þar af er jökulnafnið komið. Þessi grein Stefáns var birt í 84. árgangi skýrnis árið 1910 sem er 17 árum eftir þessa ferð á Glámu. Þorvaldur Þorvaldsen sem gaf út jarðfræðikortið og lýsingu Íslands sem Stefán er að gagnrýna birti grein til að svara þessari gagnrýni Stefáns sem gefur okkur ágætar vísbendingar um það sem fór úrskeiðis. Þorvaldur viðurkennir að hann hefur aldrei komið sjálfur upp á Glámu og að hann hafi byggt teikningar og lýsingar á frásögnum annara. Og hann virðist vera smá pirraður út í Stefán fyrir að sitja svona lengi á þessum upplýsingum. Þorvaldur er ekki tilbúin að viðurkenna að sé engin jökull á Glámu. Hann reynir að verja sig með að segja að getur verið álita mál hvort á að kalla jökull eða ekki, þótt slíkar stórfannir víðast á landinu séu kallaðar jöklar. En þá kemur spurningin, hvað er jökull? Þessi afstæðishyggja Þorvalds er að mínu mati líklegasta skýringin á því hvers vegna Gláma var álitin vera jökull. Ásamt því að fólki hefur örugglega bara verið pínu sama. Það hefur verið með stærri áhyggjuefnin að velta því fyrir sér hvort snjóhrúga á fjalli hafi verið jökull eða bara mjög mikill snjór. En það er mikill munur á sísnæfi annars vegar og jökli hins vegar. Jökull er ís sem er svo þykkur að hann skríður fram undan þunga sínum. Í stuttumáli myndast jökulís þegar mikill snjór þjappast saman undir þrýstingi og umbreytist í ís. Jökullin er ekki snjórinn sem er oft ofan á jöklinum, heldur ísinn sem myndast og hreyfist undan þunga sínum. Seinasti naglinn fór svo í kistu jökulsins árið 1914 þegar þeir Paul Hermann og Ögmundur Sigurðsson, sem var lengi vel aðstoðamaður Þorvalds, ætluðu að leita að Glámu jökli. Þeir réðu heimamanninn Guðmund Guðmundsson frá Hörgslíð til að leiðsegja þeim svæði. En Guðmundur hristi aðeins höfuðið og sagði þeim að það væri engan jökulís að finna á Glámu. Eftir þetta var Glámujökull, sjötti stærsti jökull Íslands, strikaður út af kortinu.